Hai best friend, welcome back to my channel, di channel aku. So di video aku kali ini aku bakal buat video tentang unboxing dua ini. Sebenarnya sih ini nggak boleh juga, ini juga nggak boleh. Tapi aku cuma unboxing dan nanti aku pakai terus aku lepas, aku pakai alkohol di buku aku ini. Ya sorry kalau misalnya ngomongnya kecepatan karena recordnya cuma 4 menit double sedikit doang. Bukan aku janji-janjiin ya, karena emang di sini tuh sudah ada. Jadi sebelum kalian nonton video ini jangan lupa untuk like, komen, apa aku mana share, terus di bawah sekarang juga ya. Kalau kalian pengen buat giveaway gitu, gitu, subscribe di bawah sekarang, subscribe sini. Aku baru aja habis pulang sekolah terus aku beli ini, aku ingat kan aku jarang buat video ini jadi aku beli ini. Tanggung cepetan kalian subscribe ini sebenarnya kayak dari normal gitu nggak sih, apa dari tukang jajan gitu. Aku beli itu kayak di abang-abang, jadi aku suka. Terus satu lagi abang-abangnya banget ke sih. Lihat deh, oh my god, so good kasih. Betul. So jadi teman-teman, hari ini aku pengen unboxing dan daripada kelamaan, let's get started. So jadi logam pertama yang penting dulu ya. Pernah di sini ya, satu bodohnya di sini, tapi aku nggak mau karena ini alkohol gitu. Aku suka aku suka terus di sini. Terus aku suka coret-coret di tembok nggak sih? I don't know, it's stop. Ntar. Nah, ketika udah sorry. Nah, aku kan sekarang kayaknya baru 8 subscriber atau 14 subscriber. Nah, kalian terus nih subscribe di tombol merah bawah sini ya. Kalian juga klik loncengnya kalau aku buat video baru. Oh my god, nanti nggak muat. Kita tutup. Oke, tadi aku udah taruh. Terus kita tinggal ini. Aku pengen pakai ini ya. Lucu banget. So aku pengen buka. So aku udah buka, tapi lemnya itu gak ke bawah juga, harusnya kan ikut ke bawah gitu sama si kuku-kukuan ini, malah dia mau jadi plastik, berarti dia sayang banget sama plastik ya. Ini apa lem apa? Aku kalau buat video itu bongkok guys, ngeblur tuh kan, aku suka banget ya kalau nggak ngeblur. Aku pengen pakai tapi nggak sama kalian nggak ikut gitu. Aku kayaknya bakal pakai yang ini nih di tangan ini ya teman-teman. Kita buka, susah banget. Dan guys, ini nggak bisa dibuka, liatin deh, bisa dibuka. Oke, karena nggak bisa dibuka, jadi ya so segini dulu video dari aku. Jangan lupa untuk di like, comment, share, dan subscribe. Tuh tinggal segitu lagi. Gimana dong?